Tab tom txog kiag ntawm dej, peb tseem yuav npaj noj su lawm. Kuj yog peb leeg xwb. Lub no luaj ntej. Noj yog ib sab liab ib sab dub ntawm tshoob. Yog laus, hnub no peb tuaj noj yog tshoob. Tso YouTube na. No yog no ntag, laus. Nej twg pom no nyob ze tuaj koom peb na. Hnub tom qab, hnub no vas xaum, qab tias vas xaum tsaus ntuj. Nkauj Nyab thiab niam tais Ntsuab nyob puag pem lawm. Peb tus nyab tus sab nram hav no, ho tus sab pem niam tais Ntsuab. Ho tus me ab no nrog peb tuaj mus noj tshoob. Niam tais Ntsuab txaj muag, niam tais Ntsuab xav luag. Tus xiauj no tus poj niam, peb tus nyab thiab tus tub. Lawv thiaj pom thiaj paub yom. Peb tus nyab txaj txaj muag. Yog yuav poj niam hnub vas xaum tsaus ntuj leej twg nyob ze no tuaj koom peb na. Lub tim no lub lawv qab, thauj npias thauj pes xij. Noj qab nyob zoo na, peb tab tom tuaj txog qhov no noj su. Tab tom npaj noj su lawm no. Noj su tso peb no. Ub, tsawg tas zog, peb muaj npaum no leej xwb na, tsawg kawg kiag li. Lub zos deb tas zog, peb tuaj mus ib hnub tsam no txog no twb yuav tsaus ntuj. Tsam no twb thaj tsam 3 moos tawm thiab txog 4 moos na. Koj tsis nqa tus pas tuaj kuv txho no peb noj mov. Txiav tus pas tais no. Koj tsis nqa tuaj kuv thaij peb noj mov, kuv tso hauv kuv tus na. Muab ib qho tso nram hav no yog. Pab tsuas ua yog, pab tsuas de tso koj rau. De tsuas rau yog ua hauj lwm tso. Ob yog neb tseem mus de nplooj, thaum twg los cov nplooj twb txaus a. Puab kiag ntawd, puab ntxiv ntawd. Peb tuaj tib co hluas nrwg. Tib pab hluas nrwg xwb. Tib pab hluas nrwg, cov tom laus es ib nyuag ob nyuag xwb. Peb qaib Hmoob tuag aws tag. Tsis tuag ces mas peb tsis xav tso. Peb cov qaib Hmoob peb tsis txiv txim peb tsis noj xwb. Yog peb qaib Hmoob mas tsis tseem ceeb tsis noj xwb, nyab vauv tsis noj qaib Hmoob. Noj qaib phan. Qaib yug ho yog qaib phan na. Muag no thiaj li ntawd, thiaj tsis laj laj ntxo. Ob hmoov xwb xav. Tus xim koj tsis nqa tus koob tus pas. Yog no tuaj mus noj tshoob hnav tsis xuab na. Nej leej twg mus noj tshoob hnav tsis xuab na yog no. Cov Hmoob no qhov pom yog no hnav tsis xuab tuaj mus tshoob na. Sib ntsib dua ib pliag, mam li coj nej mus saib peb noj mov na. Npaj noj kiag no. Muab tus koj hab. Txaij kiag, txaij kiag. Zaum kiag ntag, zaum kiag ntag. Mov tsua, mov tag, mov nplaum. Peb twb noj, ces yog no tseem noj tas zog. No twb yog noj cov mov kom tag nrho ntag yog koj. Yog no noj ntev tshaj plaws no. No xub noj tshaj plaws no, noj tso tom qab tshaj plaws no. Noj kav liam hwb tsho xav. Peb rov qab mus ke tam sim no na. Tab tom cov neeg rov qab nce tsheb lawm. Tuaj koj tuaj no los? Tais phob tsais ces koj. Nce tsheb. Tau mas, tsuas yog ntawm koj tsis tau. Pais, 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 pais. Tab tom yuav txog ntawm lawv zos lawm. Lawv zos nyob tom ntej tom no xwb. Tab tom yuav txog lawv zos. Tab tom txog ntua lawv lub zos. Pab kiag mas los. Tsis muaj qhov tas, peb mus qhov txog xwb.